ada Jumat. Jami' itu diambil dari kata jama'ah. Jum'ah, jami' berkumpul pada hari Jumat. Lalu bagaimana dengan surau? Surau ini sebenarnya masjid. Surau adalah bahasa kita, bahasa Melayu. Sehingga kalau kita masuk ke dalam surau, kita tetap niat iktikaf. Dan kalau masuk ke dalam surau, kita tetap sholat sunat tahiyatul masjid. Usolli sunnatan tahiyatul masjid, bukan tahiyatul surau. Karena dia tetap adalah hukum masjid. Karena ada sholat 5 waktu. Dan kalau sampai sudah diwakafkan, diambil balik, al-aidu ila hibatihi, orang yang mengambil balik hibahnya, kal kalbil ladzi ya'udu ila qaihi, seperti seekor anjing yang menjilat muntahnya kembali, menjijikkan, kotor, najis. Begitulah Allah SWT memberikan ancaman yang amat sangat hebat tentang masalah surau. Biasa kalau di Sumatera, kampung halaman saya di Minangkabau, itu dipakai istilah surau. Sedangkan kalau di Jawa dipakai istilah langgar. Tapi itu semua adalah tempat sholat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Dan beberapa surau ada pula sholat Jumatnya. Maka disebut dengan istilah surau Jumat. Karena surau ada sholat Jumat. Tapi kesimpulan semua, bagaimana dengan musola? Musola tempat sholat di dalam rumah. Jadi Nabi SAW bertamu ke rumah seorang sahabat. Selepas makan, Nabi tanya, di mana engkau ingin saya sholat? Lalu kemudian kata sahabat sahibul bait, engkau sholat di sini ya Rasulullah. Nabi pun sholatlah di sudut rumah dia. Tempat Nabi sujud itu mereka pakai juga untuk sujud mengambil barakah bekas kening Nabi. Maka itulah ada istilah musalla al-bait, tempat sholat dalam rumah, tapi bukan untuk berjamaah, untuk sholat tahajud, untuk sholat duha. Adapun sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya tetap di masjid. Tapi saya punya ibu, punya ayah di rumah, saya ingin mereka tak boleh ke masjid karena satu dan lain hal. Kita tetap lelaki sholat ke surau, ke masjid. Selepas kita sholat cepat kita balik, kita menjadi imam, mengimami mereka. Bolehkah sholat 2 kali? Ya. Sholat yang pertama itu fardu, sedangkan sholat yang kedua itu fadilah, mencari keutamaan, dan dia termasuk dalam golongan sunnah. Amat sangat baik untuk kita melaksanakan ini. Lelaki yang soleh sholatnya tetap di masjid. Sedangkan lelaki yang sholat di rumah itu namanya lelaki solihah. Jadi kita ini, itulah beza lelaki dengan perempuan. Adapun perempuan sholat ke surau, sholat ke masjid, maka itu hukumnya mubah, boleh. Itulah kenapa dalam Masjid Nabawi ada namanya babun nisa. Jadi kita menghadap ke arah kiblat, sebelah kanan ada babus salam, lalu kemudian sebelah kiri ada babul baqi, karena dia pintu mengarah ke baqi. Selepas babul baqi, babu Jibril, karena itu adalah pintu dulu kedatangan malaikat Jibril. Dan yang ketiga adalah babun nisa, karena itu tempat nisa masuk ke dalam sholat. Babun nisa ini bukan pintu yang baru, babun nisa pintu yang lama. Dulu pada masa Sayyidina Umar bin Khattab, bila ada seorang perempuan masuk melalui babun nisa dan ada lelaki yang masuk dari pintu yang sama, dia akan dihukum sebat, dicambuk. Kenapa? Karena tidak boleh bercampur pintu masuk antara lelaki dan perempuan. Jadi tentang ini adalah pintu yang baik. Tidak mungkin pintunya ada, orangnya tak ada. Nah, ini menunjukkan bahwa perempuan sholat ke masjid dengan menjaga adab-adab, membawa anak, mendengarkan tazkirah, ada pembacaan surah Yasin, ada pembacaan tahtim tahlil, ada semua pelajaran yang boleh diambil daripada tuan guru, maka amat sangat baik. Mengalirlah pahala amal jariah sampai hari kiamat. La yuhadu, tidak boleh dihibahkan. Wala yurathu, tidak boleh diwariskan. Wala yuba'u, tidak boleh diperjualbelikan, tidak boleh diambil keuntungan. Itulah bezanya dengan tanah kita yang ketika kita mati akan diambil oleh ahli waris. Ada seorang ulama melawat orang sakit. Di tepi orang sakit ini dinyalakan lilin. Gelap, malam, hidupkan lilin. Lalu kemudian orang yang sakit itu menghembuskan nafas terakhir, meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulama yang ada di samping, begitu dia tengok sudah sakratul maut, nazak, mati, meninggal, dia terus hembus lilin yang hidup.
Hadirin yang hadir terkejut. Tuan Guru, kenapa lilin dihembus mati gelap kita satu ruangan ini? Mestinya ada orang mati lilin makin banyak dipasang karena orang makin banyak datang. Kata Tuan Guru, tadi waktu dia sakit, lilin ini halal kita pakai karena lilin ini milik dia dan dia tahu lilin yang hidup dipakai. Tapi selepas dia sakratul maut meninggal, lilin ini haram kita pakai. Kenapa haram kita pakai? Karena sedetik lepas meninggal, lilin ini bukan punya dia lagi, lilin sudah berpindah kepada ahli waris dan anak istri dia ada. Kita tak tahu mereka izin atau tidak kita pakai lilin ini untuk menerangi kita. Begitulah harta berpindah. Kalau kita hidup pukul 3 suku, maka 3.30 semua yang ada kita miliki berpindah kepada ahli waris. Suatu ketika sahabat duduk dengan Nabi. Nabi tanya, kamu lebih cinta harta kamu atau harta ahli waris kamu? Sahabat semuanya serentak menjawab, kami lebih sayang harta kami ya Rasulullah. Harta ahli waris kamu? Harta anak kami bukan punya kami, itu punya mereka lah ya Rasulullah. Kata Nabi, nyatanya kamu lebih sayang pada harta ahli waris kamu daripada kamu. Kenapa begitu? Karena kamu menumpuk harta, selepas itu kamu mati, dan semua yang kamu cari itu dimiliki oleh ahli waris. Itu menunjukkan bahwa kamu lebih sayang kepada ahli waris kamu. Adapun yang kamu bawa, itulah yang kamu sudah berikan. Dibelikan ke makanan busuk. Ma akalta fa'afnaita, wa ma labista fa'ablaita, wa ma tasaddaqta fa'amdaita. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan bekal hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Apa maknanya? Bahwa manusia ini sibuk. Berapa banyak manusia keluar rumah mencari rezeki sebelum azan subuh berkumandang. Berharap nanti di tempat kerja akan sembahyang subuh. Rupa-rupanya jam lambat terbit matahari. Hilang masa subuh. Tak sempat jumpa anak. Balik bekerja, anak pun sudah tidur. Tak nampak lagi. Berkumpul keluarga pun tidak. Lalu kemudian pukul siang zuhur. Meeting, kumpul, bertemu. Akhirnya juga tak sempat lagi sembahyang. Petang pun juga begitu. Nantilah sembahyang maghrib di rumah. Rupanya sampai di rumah pun sudah habis maghrib isya. Letih, mengantuk, tertidur. Esok pagi berulang lagi. Terbiasa setiap hari. Akhirnya lupa sembahyang, terlambat makan, masuk hospital. Dokter mula cek. Kata dokter, ini awak sakit lambung, sakit usus, sakit perut. Kerana kurang makan, tak sempat makan. Memang manusia ini luar biasa. Saking sibuknya mencari makan sampai tak sempat makan. Begitulah manusia pada akhirnya. Dan puncanya adalah mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dibawa? Tapi saya bagi tazkirah, karena memang tajuk kita tentang sedekah menyuburkan rezeki. Bukan maknanya selepas ini esok semua orang di Labuan tak lagi bekerja. Kemana orang Labuan? Semuanya berzikir. Bukan itu maksud saya. Maksud saya kita tetap mencari nafkah, kita tetap mencari yang tujuannya adalah membina masjid, tahfiz Quran, menolong fakir miskin, membayar zakat. Karena Islam ini bukan hanya agama yang bersiap untuk mati. Kalau masalah mati siap tak siap, kita semua akan mati. Banyak orang berkata, saya ini siap mati Pak Ustaz. Masalah mati ini siap tak siap, kita tetap mati. Dan malaikat tak pernah tanya sebelum dia cabut nyawa, dia tak tanya, awak dah siap mati ke belum? Yang kita perlu persiapkan itu bukan masalah mati. Yang kita siapkan itu apa bekal kita selepas mati. Dan bekal yang paling hebat selepas mati adalah bekal sedekah. Tapi ada dua lagi, ilmun yang tafa'u bih. Kita bukan ulama. Dan andai kita ulama, belum tentu ilmu kita ikhlas. Dan andai kita ikhlas, belum tentu diamalkan orang. Lalu kemudian anak yang soleh, belum tentu anak kita soleh. Masa kita hidup dia soleh, lepas kita mati dia tak soleh. Maka satu-satunya harapan tinggal lagi satu, sedekah.
Ilmu boleh jadi tak diamalkan orang, tapi sedekah masjid mereka tak perlu berkata ila hadrati. Kalau Al-Fatihah ila hadrati fulan bin fulan, tapi masjid subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Jumat, tarawih, witir, tahajud, qiyamul lail, duha, tazkirah, pengajian, tahtim, tahlil, baca Quran, maka mengalir laki kita semua. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan-kebaikan melalui pintu-pintu yang salah satunya adalah pintu sedekah. Makanya orang yang beruntung kata Allah, wa may yuqashuha nafsihi, siapa yang selamat daripada sifat bakhil, fa ulaika humul muflihun, itulah orang yang menang. Peniaga yang menang kalau modalnya sedikit untungnya banyak. Doktor yang menang kalau banyak orang sakit. Tapi dalam Islam siapa orang yang menang? Orang yang selamat daripada sifat bakhil. Kenapa? Karena orang yang bakhil menyimpan harta dan harta itu tak sempat dimiliki karena yang akan memilikinya adalah ahli waris. Ada sifat manusia dua. Jama'a malau wa addada. Jama'a mengumpul, addada menghitung. Kumpul hitung, kumpul hitung, kumpul hitung, mati. Tak sempat menikmati sama sekali. Dimakan pun tidak, dipakai pun tidak. Saya dalam satu tazkirah dijemput makan. Masa sedang makan, saya makan sedikit. Kata Tuan Haji yang menengok, Ustaz jangan tahan-tahan makan. Jangan Ustaz macam kawan saya, kata dia. Saya tanya kawan Tuan Haji macam mana? Kawan saya ni kaya Ustaz Abdul Somad. Kalau lalu kita duduk tepi jalan, lalu 10 lori, 7 punya orang, 3 punya dia. Oh, kaya betul, ya. Mana dia sekarang? Mati Ustaz. Dan tak sempat dinikmati. Ada sempat dia bina masjid surau, tak sempat Ustaz. Kenapa? Bakhil. Ustaz menceritakan aib orang lain, tak ada sebut nama. Kalau kita sebut nama orang baru tak boleh. Kita ambil iktibar pelajaran bahwa semua akan berakhir, yang kekal abadi adalah sedekah. Begitulah kita tengok semua orang-orang besar, yang pertama dia bina adalah masjid. Ketika Nabi sampai di Quba, Masjid Quba. Sampai di Madinah, Masjid Nabawi. Datang Amr bin As sampai ke Mesir, Masjid Amr bin As. Dan hampir semua raja-raja Melayu, sultan-sultan meninggalkan masjid. Kenapa? Mereka ingin mendapatkan amal jariah selepas menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Kalau tak boleh membina satu masjid, jangan tinggalkan semua. Mungkin kita tidak banyak yang boleh kita buat, maka jangan sampai kerana tak mampu membuat satu masjid lalu kita tinggalkan semua. Kalau boleh apa yang kita boleh buat, maka kita lakukan. Tapi Ustaz Abdul Somad tak ada ikut membina surau Ummi Khadijah. Saya tak ada ikut bina, saya ikut perasmiannya saja. Apa maknanya? Duduk bersama. Kalau dah selesai, ikut sembahyang, memakmurkan masjid. Innama ya'muru masajidallah. Orang yang memakmurkan masjid itu man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Sifatnya 5. Beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, menegakkan salat, membayar zakat, wa lam yakhsha illallah. Dan mereka hanya takut kepada Allah. Tak takut fakir, tak takut susah, tak takut hilang harta, tak takut tak dapat pahala, karena keyakinan yang begitu kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih kurang 45 minit saya sampaikan tajuk kita pada petang hari ini. Mudah-mudahan menjadi bekal yang menyampaikan dan yang mendengar. Siapa yang paling mulia di antara kita, yang paling ikhlas, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Al-Fadil Profesor Dr. Haji Abdul Somad yang telah menyampaikan ceramah dia pada petang ini, yaitu bertajuk Indahnya Infak Menyubur Rezeki. Tak sangka Al-Fadil Ustaz juga memang terror pantun. Saya nak jawab dulu pantun Ustaz lah. Jawapannya macam ni Ustaz. Di desa hijau bertanam nenas, tanam nenas rapat-rapat. Terima kasih. Ceramah yang disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz memang cukup bernas. Semoga kita semua mendapat berkat. Dan satu lagi pantun, Pulau Labuan tiada bukit, ada pun bukit tidaklah tinggi. Walaupun kesempatan bersama Al-Fadil Ustaz cuma sedikit,
InsyaAllah di lain kesempatan kita berjumpa lagi. Baik, sebelum majlis kita berakhir, seperti biasa, kita dititipkan dengan banyak soalan ini, tapi saya akan pilih 2 saja. Dan soalan kepada Al-Fadhil Ustaz, soalan yang pertama Ustaz. Siapakah orang yang diberi keutamaan untuk kita berinfak? Dan apakah nasihat Ustaz kepada orang yang takut untuk berinfak Ustaz? Ada seorang bersedekah, lalu kemudian malamnya dia dibagi tahu, kamu tadi siang bersedekah. Ya. Orang yang kamu bagi sedekah itu orang kaya. Oh, dia bukan orang susah, bukan orang kaya. Kemudian dia bagi tahu ke Nabi, kata Nabi, orang yang kamu bagi kaya itu, mudah-mudahan dengan sedekahmu itu terbuka pintu hatinya untuk bersedekah pula. Jadi jangan berkecil hati kalau kita tersalah sedekah. Siangnya dia bersedekah, malamnya dibagi tahu. Kamu tahu siapa yang kamu sedekah tadi? Tidak. Yang kami bagi sedekah itu dia adalah orang yang bakhil. Kata Nabi, orang yang kamu bagi bakhil tadi, dengan sedekah engkau, sihatlah dia daripada penyakit bakhil. Siangnya dia bersedekah, malamnya orang bagi tahu. Kamu tahu siapa yang kamu sedekah tadi? Tidak. Mohon maaf, dia pezina. Kata Nabi, orang yang kamu bagi tadi orang pezina, dengan sedekahmu, maka berhentilah dia daripada perbuatan zina. Jadi kalau sudah terlepas pernah memberi sedekah, jangan menyesal dan jangan pula diminta balik. Adapun tentang yang paling baik kita bagi sedekah adalah ahwajun nas, siapa yang paling memerlukan, itulah yang kita bagi. Ada orang fakir, ada orang miskin, maka yang paling memerlukan fakir. Sebab kalau miskin dia masih ada harta tapi tak cukup, tapi kalau fakir tak ada sama sekali, maka kita bagi fakir. Ada fakir, sama-sama fakir, tapi yang satu fakir ini jiran kita, yang satu fakir ini tak jiran, kita bagi jiran. Kenapa? Karena dia ada hak jiran dekat dengan kita. Sama-sama fakir, sama-sama jiran, tapi yang satu ini ada hubungan kekerabatan, ada hubungan kekeluargaan, maka kita bagi yang ada 3, fakir, jiran, dan ada hubungan. Itu tapi kalau banyak kita bagi semuanya. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita. Adapun orang yang bakhil, pelit, kita bagi tazkirah tak masuk ke telinganya, maka kita bawa dia ke hospital menengok orang sakit. Kumpulkan semua persatuan jamaah orang-orang bakhil, bawa ke hospital, tunjukkan yang harta awak selama ini simpan tak nak keluar, tengok tak ada gunanya lagi. Apa lagi? Makan sedap pun tak lagi, apa pun tak ada guna lagi. Nak beli apa? Sekaya-kaya orang, duit banyak, pakaian paling tebal hanya 3 lapis. Lapis dalam 1, lapis luar 1, lapis luar sekali 1. Kalau ada orang pakai baju hingga 4 lapis, itu bukan kaya, demam. Sebanyak-banyak orang makan, paling tambah 3 kali. Sekali, kurang sikit, 2 kali, kurang 3 kali. Lepas tu kenyang. Kalau ada orang yang sampai 4-5 kali, itu bukan lagi sihat. Apa maknanya? Kita ni terhad. Hidup ni cuma 2, makan, pakai. Cukup makan, cukup pakai. Lebih daripada itu, pakai untuk menolong agama Allah SWT. Bila dah dibawa ke rumah sakit, ke hospital, tak juga berubah, maka last sekali kita bawa menengok orang mati ke liang lahat. Tunjukkanlah kepada dia, tengok liang lahat. Adakah dibawa semuanya? Semuanya tinggal. Sekaya-kaya orang, 2 lapis, 3 lapis, 5 lapis, 7 lapis. Itu dah kaya betul. Lebih daripada itu, semuanya tinggal. Orang yang berniaga kain pun tak banyak bawa kain menghadap Allah SWT. Apalagilah kita, yang kita bawa cukup untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada itu kita tinggalkan untuk anak cucu kita. Tak juga boleh kita bagikan sedekah semua. Jangan sebab tazkirah Ustaz Abdul Somad semua dibagikan fisabilillah, tak boleh. Sebab kita tak boleh meninggalkan ahli waris dalam keadaan miskin. Anta da'a warasataka aghniya, engkau tinggalkan ahli warismu dalam keadaan mampu, khairun, lebih baik.
min antada'ahum alatan, daripada kau tinggalkan mereka dalam keadaan miskin susah, yatakaffafuna 'alan nas, meminta-minta kepada manusia. Demikian wallahu a'lam. Baik, soalan yang kedua Ustaz, apakah yang dimaksudkan rezeki yang halal dan apakah amalan-amalan yang boleh menyuburkan rezeki? Kalau umur yang ditanya cuma satu, an umrihi fima, umur kemana kau habiskan. Kalau ilmu yang ditanya cuma satu, an ilmihi fima amil, ilmu sudahkah engkau amalkan. Kalau badan yang ditanya cuma satu, an jismihi fima ablah, badan sudahkah kau pakai untuk beribadah. Tapi kalau harta soalannya dua, min ainak tasabahu, dapatnya dari mana, wa faqahu, dipakai kemana. Harta ini macam tali, pangkalnya mesti betul, ujung. Ada orang pangkalnya betul, ujungnya tak betul. Berniaga, berkebun, ujungnya dipakai main judi, tak betul. Ada orang pangkalnya tak betul, khamar, berniaga haram, riba, tapi dia pakai pergi umrah, dia pakai sedekah. Bila ditanya, oh harta engkau haram. Iya, tapi aku dah menangis di pintu Ka'bah, dah selesai dah. Coba kita tengok bunyi ayat. Wa anfiqu, bersedekahlah, min thayyibat, yang baik-baik saja. Allah tak terima yang tak baik. Innallaha thayyibun, maha baik. La yaqbalu illa thayyiban. Allah tidak menerima kalau tidak baik. Puan sedang apa tuh? Saya sedang mencuci, Ustaz. Mencuci baik. Mencuci dengan air apa? Mencuci dengan air najis, tak baik. Mencuci air mutlak, suci dan mensucikan. Sebab air yang kotor tak boleh membersihkan. Begitulah, pangkalnya mesti betul, ujungnya mesti betul, rezeki yang halal. Satu mangkuk gulai nasi dari yang haram masuk ke dalam mulut dikunyah, sebagian jadi air, sebagian jadi sampah, sebagian jadi darah. Dan daging, ayyuma lahmin, setiap daging di badan, nabata min haramin, tumbuh dari yang haram, fannaru aulabi, tempatnya api neraka. Tempatnya api neraka, dia dibakar dulu di neraka. Setelah bersih baru masuk ke dalam surga. Nanti sebelum masuk kita ada mizan, timbangan dulu, ditimbang badan. Abdul Somad, badan kamu beratnya 50 kilo, yang halal 40 saja. Macam mana kita mesti singgah neraka? Tiap hari kita berdoa, Allahumma ajirna minan nar wa qina azabannar, padahal badan kita makanan api neraka, dibakar dulu. Nauzubillah. Satu mangkuk gulai nasi masuk ke dalam badan, berubah menjadi darah. Darahnya masuk ke jantung. Dari jantung darah naik menyembur sampai ke otak. Otak inilah yang berfikir. Nasiyatin, nasiyatin ubun-ubun. Nasiyatin kazibatin khati'ah. Nasiyatin ubun-ubun, kazibatin pembohong, khati'atin pelaku dosa. Yang berdosa tangan, yang berdosa kaki, yang berdosa mata, yang berdosa telinga, yang berdosa kemaluan. Kenapa yang disebut berdosa kepala? Kerana otaklah yang memerintahkan mata, memerintahkan telinga, memerintahkan tangan, memerintahkan kemaluan, memerintahkan kaki. Semua order daripada fikiran, maka fikiran jahat kerana makanan haram. Berdoa kepada Allah. Rajulun ash'as, ada seorang lelaki yang rambutnya kusut, aghbar, berdebu. Kenapa dia tak mandi? Dia takut kalau dia mandi rambutnya gugur, dia bayar dam, karena dia sedang ihram di tanah suci Makkah. Ya muddu yadayhi ila sama, tangannya diangkat ke langit berdoa, ya Rabb, ya Allah. Doanya tak dikabulkan Allah. Mengapa doanya tak dikabulkan Allah? 4 sebab. Mata'amuhu haram, makanan haram. Masyrabuhu haram, minuman haram. Oh, kalau begitu jangan dimakan, jangan diminum. Belikan ke pakaian. Malbasuhu haram, pakaian haram. Oh, kalau begitu jangan dimakan, jangan dipakai, jangan diminum. Dibagikan ke orang lain. Wa ghudhiya bil haram, orang lain yang dibagi makan haram. Begitulah mengkhawatirkannya makanan haram. Itulah mengapa kita disuruh menjaga. Atib mata'amak, takun mustajab dakwah. Jaga makananmu, maka Allah akan memperbaiki
perbaiki hati, pikiran, lisan, amal, perbuatan, doa dikabulkan Allah. Itulah mengapa kita mesti mencari yang halal, menjaga yang halal, menggunakan yang pada yang halal. Kenapalah mereka tidak bersedekah? Ada setengah orang berpikir, kenapa dia tidak bersedekah padahal hartanya banyak? Setelah kita pikir-pikir, rupanya ada satu kenikmatan yang dicabut Allah. Apa itu? Nikmat merasa bahagia bersedekah ditarik Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada satu buku berjudul The Miracle of Giving, keajaiban memberi. Ternyata menerima itu baik, tapi memberi juga ada orang yang merasakan kepuasan hati luar biasa. Yang kita khawatirkan ini bukan sakit, yang kita khawatirkan ini bukan mati. Sakit mati memang ujian dari Allah. Yang kita khawatirkan adalah sebab makan haram kita tak dapat nikmat munajat di tengah malam. Sebab makan haram kita tak dapat nikmat rasa nikmat dalam hati saat memberi. Sebab apa? Kerana makan haram rusak jantung, rusak hati, rusak pikiran, rusak perasaan. Na'udzubillah. Wallahu a'lam. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadil Profesor Ustaz Dr. Haji Abdul Somad yang telah memberikan ceramah kepada kita pada petang ini. Apapun kita ucapkan ribuan terima kasih atas kesudian Al-Fadil Ustaz kerana menyantuni undangan kami pada petang ini. Dan seperti yang Ustaz katakan tadi, ada sebahagian daripada kita mungkin bersedih ataupun sebagainya kerana ada sebahagian nikmat yang telah pun ditarik ataupun telah pun sebahagiannya hilang. Tetapi jangan bersedih, mungkin ianya membolehkan kita untuk sujud lebih lama ataupun membolehkan kita untuk menitiskan air mata dan juga membolehkan kita berdoa dengan lebih khusyuk. Amin. Baiklah Al-Fadil Ustaz, sebagai tanda penghargaan atas kesudian Ustaz menyantuni kami pada petang ini, kami daripada ataupun pihak penganjur untuk majlis perasmian surah Umi Khadijah ini menitipkan sedikit cenderahati kepada Al-Fadil Ustaz. Dengan itu saya mempersilakan yang berbahagia Datuk Seri Haji Alias Abdul Rahman untuk menyampaikan cenderahati ini kepada Al-Fadil Ustaz. Silakan. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz. Semoga pertemuan kita pada petang ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa, malam ini kita akan bersama dengan yang berbahagia Ustaz sekali lagi di Dataran Labuan untuk bersama-sama dalam satu majlis berselawat ataupun Labuan berselawat bersempena dengan sambutan Hari Wilayah Persekutuan bagi tahun 2024 bersama Al-Fadil Profesor Ustaz Dr. Haji Abdul Somad. Jangan lupa temu janji kita di Dataran Labuan pada pukul 7 malam nanti. Dan untuk itu kita ingin mempersilakan Al-Fadil Ustaz dan juga tamu lain untuk menikmati jamuan lewat petang. Silakan. Sambil kita menikmati jamuan lewat petang ini, kita ada sedikit persembahan nasyid daripada pelajar-pelajar SMK Ranca-Ranca Wilayah Persekutuan Labuan. Dengan itu saya persilakan
pelajar-pelajar yang akan membuat persembahan di atas pentas ini. Dan untuk makluman, Datin Sri Datuk Haji Nursiah binti Abdullah ini juga adalah penaung kepada perpustakaan SMK Ranca-Ranca wilayah Persekutuan Labuan. Baik, kita persilakan adik-adik kita dari SMK Ranca-Ranca untuk naik ke pentas bagi menyampaikan dan juga membuat persembahan. Silakan. Sekali lagi kita mempersilakan kepada nasyid dari SMK Ranca-Ranca untuk naik ke pentas. Silakan.